Boa noite. Komandante Polísia Distritu Likisá hato'o ba Prezidente da Repúblika katak limitadu membrus polísia, transporte, bee moos no edifísiu sai difikuldades boot. Iha oportunidade ne'e, Komandante Polísia Distritu Likisá hateten katak tinan ida-ne'e, númeru kriminalidade sa'e ona ba kazu 44. Hosi kazu hirak ne'e, barak liu maka violénsia doméstika, no mós asaltu. Maibé, susar atu atende tanba menus transporte no mós limitasaun ba membrus PNTL nian. Fardamentu no mós ekipamentu seguransa ba membru sira. Hanesan ohin Sua Exelénsia haree rasik iha formatura, balu hatais kór ida metan hotu, balu hatais kór ida hanesan ha'u hatais ne'e. Sira atu buka atu hatais atu profisionál, dala ruma ami-nia kolega sira husi Forsa Defeza mós hamnasa fali. Nusá polísia ho kór oioin. I ami-nia kondisaun hanesan ne'e duni. Farda iha tinan hira kedas mai foin maka simu farda ida, maibé farda ne'e mai barak liu maka to'o iha husar leten de'it. Entaun sira la hatais hotu. Kualidade mós la di'ak. Haree ba iha Komandu Distritu Likisá, ita ko'alia ho razaun loos katak komando tenke haree ba 13 distritus. Maibé ema husi rai-liur hanesan Indonézia mai karik haree uluk mak Komandu Distritu Likisá. Se Likisá mak nia penampilan hanesan ne'e ona, entaun distritu seluk-seluk aat liu. Komandante ne'e informa liután katak membrus polísia la iha kondisaun di'ak atu hela liuliu ba polísia komunitária. Wainhira iha problema urjente dala barak, membrus polísia balun utiliza de'it transporte privadu hodi hala'o servisu ba Estadu. Sira uza hela Guarda Floresta nia postu. Membrus na'in-tolu mak koloka iha ne'ebá, sira uza sira-nia transporte privadu hodi halo atendimentu ba to'o iha Faulara nia sorin balu ninian, Leotelá, Asumanu, depois iha ba, iha Lukulai, iha suku kala lima ida hanesan ne'e mak sira fó apoiu iha ne'ebá, sira ho membrus na'in-tolu. Hatán ba kestaun hirak ne'e, Prezidente da Repúblika promete atu hato'o ba Governu no Parlamentu Nasionál, hodi nune'e bele toma atensaun. Katak besik ba sidadaun sira. Tanba se ita haree ita-nia istória, ita-nia nasaun ne'e sidadaun sira mak harii. Se sidadaun sira mak harii nasaun ida-ne'e, signifika katak sé mak ukun nasaun tenke tau matan ba sira no envolve sira nafatin, hodi aproveita sira-nia matenek, sira-nia kbiit ne'ebé iha. I ke sira hatudu tiha ona iha tempu kotuk ba ita-nia rain. Aproveita para ke ho sira-nia kontribuisaun ita bele lori ita-nia nasaun ba oin. Tanba dezafiu iha ita-nia rain, dezafiu barak. Por ezemplu, iha ne'e de'it imi levanta dezafius lubuk ida. Fatin para hela, problema eletrisidade, problema bee moos. Iha loron hanesan Prezidente da Repúblika hala'o vizita ba osuáriu Likisá, ne'ebé tau restus mortais 277. Aleinde ne'e, Prezidente da Repúblika mós hala'o vizita ba kuadra PNTL Maubara, hodi haree kondisaun ne'ebé PNTL sira hasoru iha fatin ne'ebá. Cândido Alves, Abel Lemos hato'o reportajen. Primeiru-Ministru